Je suis très heureux de vous accueillir pour la nouvelle saison de poésie du Clan des mots. C'est assez merveilleux parce que, en fait, je commence à m'habituer, les premières soirées de poésie sont un peu comme les dernières, il y a un petit peu moins de participation, mais malgré tout, on est une dizaine de poètes ce soir. Yes. C'est quand même bien, hein? Donc, le clan s'agrandit et que c'est une bonne nouvelle. Alors, Jean, je vous souhaite encore la bienvenue, je ne vous parlerai pas plus longtemps et je vais céder la parole à Louise. On est très heureux de vous accueillir cette première soirée de poésie. En fait, les couleurs, moi, ça m'inspire. J'ai proposé à François ce thème de couleurs pour cette saison-ci, en commençant par le rouge. Le rouge est sûrement la couleur la plus fascinante et ambiguë qui soit. Elle joue sur les paradoxes, anime des sentiments passionnels en complète contradiction, amour, colère, sensualité, sexualité, courage, danger, ardeur, interdiction, etc. Cette couleur remue les sentiments sans aucun doute. Elle s'impose comme une couleur chaleureuse, énergique, pénétrante et d'une certaine manière rassurante et enveloppante. Elle a un côté négatif, mais on n'en parle pas. Alors, je me suis amusée, comme pour vous présenter, à aller chercher les noms de rouge dans le cercle chromatique. Et je vous ai attribué chacun un nom de rouge. Notre première poète ce soir, Marie-Josée Drolet. Le rouge feu, Marie-Josée. Le rouge feu, c'est un rouge vif à rouge orangé vif. Rappelle plus la couleur des braises que des flammes. Feu follet, je dirais parfois, mais attention, elle est souvent en feu. Marie-Josée Drolet. Bonsoir tout le monde. Comme d'habitude, je vais vous faire des petites présentations de mes poèmes. Le premier, qui s'appelle « Souvenir heureux », en fait, il est inspiré bien sûr du thème de ce soir. Et il m'a, le fait de parler de rouge à la boutonnière m'a rappelé un très très beau souvenir de ma jeune adolescence. Petit tricot écarlate, collant ébène, chaussons vieux rose, mince corps droit, port de tête altier. Bras et jambes tendus, mais légers, abdos maintenus, regard concentré, technique et grâce amalgamée, fébrile mais prête, abandonnée. À la barre, première position. Port de bras. Et première, seconde, bras bas, et pointer, fermer, pointer, ouvrir seconde, fermer, et plier, relever, échapper, descendre. Port de bras, première, seconde, troisième, quatrième, cinquième, pencher derrière, bien cambré, pencher devant, relever, rester. Inspirez, expirez. Inspirez, expirez. Balancez, balancez. Légèreté, légèreté. Petite plume au vent. Fine fleur ondulant. Carmin cardinal, voltigeant. M'imprégner de la musique. M'envoûter par sa rythmique. Et 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Attitude, arabesque, balancer, chasser, échapper, entrechat, fouetter, glissade, grand battement, jeter. Pas de bourrée, pas de chat, pas de valse, penché, rond de jambe, saut de biche, saut de l'ange, sissonne, fermé, révérence. Adagio coquelicot, Chopin. Ballade rubis, Debussy. Barcarolle Bordeaux,
Gounod. Valse vermeille, Vivaldi. Mazurka, Incarna, Mozart. Fugue rouge feu, Beethoven. Prélude pourpre, Puccini. Sonate écarlate, Stravinsky. Nocturne Nacara, Haydn. Berceuse Barbapapa, Brahms. Soir de spectacle, chorégraphie. Petit rat frémissant derrière courtine. Peton piétinant, tutu froufroutant. Doigts coquins chatouillant, titillant. Lèvres vermeilles à l'oreille chuchotant. Chut. Chopin s'éveille doucement, sort du piano, s'enflamme subtilement. Le rideau s'ouvre, les petits rats s'avancent, prennent place, puis dansent en cadence, devant parents fiers, œillets rouges à la boutonnière. Wow. Alors, ce poème est dédié à 2 personnes. Donc, j'avais écrit « Merci, tante Suzanne ». Donc, Suzanne Maltais-Gagnon, qui a été notre professeure de danse pendant des années et qui a beaucoup aimé le poème. Elle aurait aimé être là ce soir. Et merci beaucoup à Louis XIV. Vous savez que c'est Louis XIV qui a inventé, ni plus ni moins, le ballet. Alors, voilà. Le deuxième poème ne correspond pas du tout au thème. Je l'ai composé cet été. Et puis, je l'ai terminé juste à temps. Alors, il parle de lui-même. Le titre, « Peine d'amitié ». Pendant que les vers tendres colorient de touches de vie nouvelle les moindres parcelles du printemps, pendant que les cours d'eau se gorgent de gouttelettes arc-en-ciel, nourrissent des champs de roses, de choux et de blé, pendant que, dans les hauteurs, les nids se tapissent de mini-vies duveteuses, piaillardes, voraces, écervelées, pendant que les bouquets de lilas et de muguets parfument le grand air, le cœur des jardins et des chaumières, pendant que la vie revit, que l'allégresse magnifie les âmes pures, émeut les âmes miséricordieuses, pendant que les vacanciers vagabondent frivolement, l'âme légère, l'œil ravi, le pied rieur, pendant que l'amour irradie des cœurs empreints de mansuétude, versant rose blanche, rose rouge sur les cœurs pénitents. Mon âme se tord de remords pour le camouflet infligé à l'âme sœur, à l'alter ego, à la bien-aimée. Mon être peine à balayer tous nos fous rires, nos folies folles, nos escapades, nos secrètes paroles. Seul Morphée me la rend, souvent, la nuit venue. Seule Calliope me la ramène, parfois, à l'imprévu. Merci. Le prochain poète, Martin Petit, en fait, il me dit tout à l'heure qu'il était déjà venu une fois dans le cadre des poèmes animés, présentés par Pierre Demers et Claude Bouchard. Alors, Martin Petit est à la base un pitcheux de roche qui quitta le Saguenay pour sévir sous les drapeaux. Profondément écœuré par la machine à scraper le monde, il revient en région en 2003. Martin écrivit en 2007 un essai qui remporta un bon succès. Il écrivit par la suite 15 recueils en poésie classique qui ne furent jamais publiés, pour ensuite se rabattre sur la prose, une prose criante de vérité. Poète nerveux, devant public, il lit maintenant dans sa garde-robe pour passer son trac. Imagine-toi une garde-robe, cette salle. De guerre barbare à la poésie, le pas est grand, bien grand, et pourtant il fut fait. Martin, la couleur, j'ai choisi un rouge turc. C'est dans le cercle chromatique, un rouge turc,
ou rouge d'Andrinople, Andrinople. J'ai trouvé une ressemblance avec un Turc. Alors, selon les informations trouvées, ils font référence pour cette couleur à la bataille d'Andrinople en Turquie. Martin, à toi, dans notre garde-robe. Je vais commencer par la thématique de la soirée. J'ai écrit un poème qui s'appelle « Écrire en couleur ». Après le faste de l'été, rouge chaleur, lueurs et éclats s'estompent, puis vient octobre. Mois des poètes, nuit fraîche et de feuillage, lentement les heures de clarté filent, rouge lueur. J'ai la tête entre les mains à réciter une fable du lendemain. Rejeter clichés et pellicules et choses faciles, au thème galopant d'obscurité, de derniers rayons de soleil rouge mourant. D'une saison à une autre, d'autres façons, à demeurer blotti devant le feu du poêle, tous deux serrés sous couverture, rouge passion. Très chevaleresques et belles images, servons-nous de quelques coupes, sachant quand l'été viendra des Indiens, rouge d'automne. Marchons encore aux jours multicolores, avançant au tapis de saison, filons toi et moi, à l'odeur des feuilles mises en tas, rouges humées. À tout voir, mon petite feuille. OK. À tout voir, à tout entendre, cœur sur la main, plein de ferveur, tous deux à traverser le champ, rouge et les heures. Encre et chandelle, vin tiré et attalampé, mes bras te seront ouverts. Hier, aujourd'hui, demain, tout droit viendra l'hiver, rouge les flammes. Je le donne un chanceux. J'espère que tu as des doubles. Ah, si je me suis trompé, j'ai pas déchiré le mauvais. OK. Ça, c'est libre. Puis ça m'a. C'est un texte qui m'a touché pendant que je l'écrivais. Moi, je m'auto. J'ai des émotions vers moi. Là. Wow. Puis c'est une femme qui est présente dans la salle ici ce soir qui me l'a inspiré. Puis j'aimerais dire bonjour et un gros merci à Christiane. L'engageante raison. Aux dernières soirées d'un été fait éphémère, à nous rejoindre aux rives d'une rivière harnachée, à notre temps filait le courant, ma bouche mise à la tienne. Ne sachant que jeux amoureux, que jours heureux, étendue la plage déserte à main jointe, l'instant m'a paru plus beau. Nous ne fûmes que grains de sable à la berge, amorce d'une saison tirant à sa fin, propos discrets tenus, image d'un rêve. Nu au stade nôtre, mon sexe au sien, tant pris à l'orgasme à nous rejoindre. Délinquant d'un trait qu'elle me dit, elle et moi nous aimer à ne rien feindre. État cerné par frasque de traits de ma vie, à nous aimer comme dans les vues. Mes mains courant aux courbes de son corps, susurraient à l'oreille les mots de passion. Les oiseaux même chantaient l'amour volage, soubresauts et dos arqués pour claire définition, fleurs sauvages cueillies et puis données en guise de bouquet. Marie Gauthier. Marie, rouge ponceau. Ponceau, P-O-N-C-E-A, c'est synonyme de coquelicot. Ponceau pour pavot, coquelicot ou pavot rouge. C'est dans la catégorie des pavots. Marie aime les fleurs et cette fleur lui va très bien. C'est une vieille amie qui dit ça. Non? Le coquelicot qui a notamment inspiré les peintres impressionnistes. Donc, on doit à Claude Monet plusieurs tableaux de chants de coquelicots. Est un sujet favori des peintres des fleurs. Ah, merci Louise pour cette belle introduction. Ça me fait tellement plaisir d'être ici ce soir. Je ne sais pas si je suis une vieille ou une nouvelle vieille ou une vieille nouvelle, mais ce que je peux dire, c'est que quand j'ai
j'étais étudiante en littérature dans les années 80, on organisait des spectacles comme ça pour le fun, hein, dans le cadre de nos cours. Et on avait organisé un spectacle ici. Ça date du café chez le Bedeau. Il y en a qui ont connu le café chez le Bedeau ici. Et, mon Dieu, c'était extraordinaire. On avait réussi à faire rentrer 400 personnes ici, avec un prix d'entrée d'$1. C'était la Symphonie poésique. On a refait une édition à un moment donné, l'année d'après. Ensuite, j'ai fait une couple d'organisation de spectacles à la salle polyvalente au Cégep, aussi, à Jonquière, bien entendu. Et je suis tellement contente d'être ici ce soir. D'autant plus que j'ai des amis aussi qui récitent. Et c'était une surprise pour moi. Alors, je ne vais pas parler plus longtemps. Je pense que la présentation est complète. Québec, tu coules à flot au beau milieu de lacs flambants, de lacs flamboyants. Au milieu de tes flamants roses de dirigeants sur ton fléau de gros mots, d'os de racines, de poussière d'or, de lactaires délicieux, de fièvre et d'aurore. Mes propos sont de glace, mon pays un Klondike où chercher m'épuise. Comme un poème sur la banquise, dynamo de mes propres mots, je suis un chercheur d'or. Dans un pays de savane où le magicien d'os ficelle, manigance et autres cordes lapidaires, pour nous pendre dans ses filets sans mailles, dans les rets de son savoir-faire légendaire. Gagne de sans mémoire dans mon pays perfide, perforé, mon Québec galvaudé, à l'étroit dans mes jeans rétrécis, seul avec mon écuelle éculée. Mon pays a le sang chaud de ses courbes, de ses cours d'eau, de vagues de sable et de dunes, comme un catrache observant le firmament. Mon pays a froid dans le dos quand ses anciens dirigeants jappent et cavalent à qui mieux comme des chiens de traîneau londoniens, des jacks aux longs couteaux dans le dos. Mon pays d'épinettes et de terre en friche aux côtés des corniches parlementaires, vos gouvernances éthérées, vos puissances éthyliques, vos manias économiques n'auront pas interrogé ni bouleversé nos consciences insoumises sans embâcle. Le sol gronde. Le ciel est précaire, mon souffle grégaire, mon pays, ma misère. Mon Québec, mon fleuve au long cours déshydraté, mon Québec survolté, mon pays d'hydrocéphale, mon Québec aseptisé qui me pue au nez, mon pays, ma charade, mon pays, mon utopie. Mon Québec, mon microcosme, mon pays, des étés torrides et d'hiver, aride au Yukon éreintant de nos désirs souterrains de ruées politiques. De petites pelles, de petites ruelles, de petits pains, de petits boulangers, de petites politiques de misère noire. De Maria sans amour, de Miron sans pays, de Godin sans discours, de poésie, de neige et d'itinérance, mon pays sans abri. Québec, tu coules à flot au milieu d'un slack rutilant sur les bas mots de ta culture à gogo. Québec, mon âme est un poème, ton homme un totem, mon pays d'extrême et de Saint-Crème. Québec, mon ouragan, Québec en calvaire, mon pays, ma misère. Québécois, avec ta vaillouche, va nous gosser un pays de poésie sidérale viscérale. Québécois de souche, sors ta hache et va nous sculpter un pays assuré, ausculté. Québec, habitant forcené, pays énigmatique de mes racines enfiroapées. Québec, tu brames dans un pays sans clair de lune. Québec, tu manges mes mots de froidure fondus comme neige au soleil dans une ruelle full slush. Québec, mon ciboulot, mon sirop de bouleau nord du nord, mon épinette, ma gazette, ma savane, mes fourches manawan, mes montagnais, mes lacs bancs de sable, mes rivières aux vases, mes politiciens symphoriens. Québec, ma maladie d'amour. Toutes vos robes noires glissées, tous vos ricochets baisés, biaisés, tous vos bigots sur nos consciences ostratisées, exacerbées.
Québec, ma maladie d'amour, mon utopie, mon ogilvie. Québec, grand cirque exotique, petites gens au rêve démesuré. Québec, mon spectre sans filet. Québec de porteur d'eau, Québec de porteur de pétrole. Québec des petits pains et de disettes. Québec, ma pizza, hard dress, toute dégarnie, tombée tête la première comme un gâteau renversé. Mon carré aux dates, mon rendez-vous plus grand que nature. Mon Québec de speed dating, on va te remettre au rendez-vous et t'inventer un nouveau deal. Un nouvel agenda des exils, des fans finis du Québec. Un Québec de pelleterie, de voirie, de lente agonie d'ineptie. Québec tout doux. Québec, mon doux. Québec, all right. Québec, yes sir. Québec, monsieur, cannibale comme un serpent qui se mange la queue. Québec, à l'eau du canard, la patte cassée. Québec, d'hydrocéphale. Québec, mon utopie, mon pudding au chômeur. Québec, ma litanie. Claude Lamarche va nous présenter 4 courts textes. Et moi, je vais te présenter ta couleur. Rouge de Mars. Est-ce parce que tu viens de cette planète, Claude? J'ai aucune idée. Alors, je te laisse présenter tes 4 textes qui... Oh, le cœur. Un cœur, est-ce vraiment rouge? À la boutonnière, c'est vraiment un peu haut, non? J'y mets quand même du cœur, au haut des jours d'huile. Olé! Cœurs et guerres de boutons. Tors et radars, torpeur. Olé, rayons d'or. Sang dessus et vu. Olé, des framboisés. Parleurs de nœuds, papilleurs. Olé, des lingues de bois éclisses. Débardeurs de bateaux montés. Tâche-toi de mes étés. Thé. Et le rouge me monte à la boutonnière. Mais, me souviens-je, me sous-vide, poche vidée, bestiole troupissante, me nage et ménage, même plus. Mais, ton, notre vautré de l'heure, menotte bête et méchante, menou émeu, hermine de rien, me cœur mou, peur pour même ami et ne mi. Cœur de poitrine, latrine des aboutes de toutes. Oh, le cœur porté à la boutonnière, à rougir des rouges monts, des démons, Dédé Fortin. Jacole, Locke et chance chère. Cœur Jackie au cou boutonneux. J'accumule les rougissements. Cœur équarri, je carrelle rouge. J'ajoure des roues rousses. Cours tison. Tisane en kilt. Je dépose mon cœur haut. Cour basse qui vaut l'ail. J'abaisse ma rouille retraitée au pied de roi qui est cœur. Je voterai le cœur levé. Proposition propice. En affront, tispice, je propose une autre version.
bien personnel et propice épicé, du rouge à la boutonnière. Une version Vercel-Verso des essais Boussières. Vous en doutez, j'en débat. J'abats des pressions propices, la grogne aplatie, Bourgogne. Et on ramasse des effeuillés par mise à nu, sans vergogne. Cibole de cigogne. Je femène, au su et vu. Mon jaune, orange. Ma couleur préférée est le jaune. L'énergie pure, un peu folle. Je n'en fais pas de bouton, n'en rougis point. À boutonnière orangée, j'orange par conviction et que dire des élections. Mon sang ne fait qu'un tour au pourtour de l'éjectable. Que la harpe de la peur pète ses cordes tendues. Que sa tente armée se dresse aux gardes avoués. Que sa sécurité éminence gruge sa rouve alerte bile. Enfin, des espoirs, debout de ton roux et je nie, jauni de la jaunisse génisse à germe minable. Mon jaune préféré entache ce rouge boutonné. Mojo est préféré entache d'eau rouge des boutonnés. J'aime PD. La paye des espoirs lucides d'un rien égaré. Je rajoute des ragoûts de viande rouge aux boutons hier encore dégagés. Je vois de la bagoue rose foncée poindre au précédé. Arrêt de pro, c'est dur de trop, et sévère de crocivore. La population n'en vient pas de cet ogre orange. Cette vague atteinte, teinte amare, tente amère, de ce savoir à rivière limpide hideuse. Ça coule au radeau, ça environne approximativement, ça dort au gaz, ça fait des horreurs dans l'erreur humaine, ça devient impardonnable de boutons pressés. Ça acné pour un petit pain. Pain, pain, pain. Je me déboutonne le tord, je me tords le bout de bon ton. Je m'esclaffe la jante, me déjante la roue rouge. Je joute à joue, gibou à genoux, je rouge coule. Je gorge déployée, je jabote du croupillon d'opinion. Dans le cul, dans le cul, dans le cul. Ça pullule du décrépit purulent, plus vite que les évendaires. Ça cramoisit nos arrières péchés. Ma vie, la vôtre, la nôtre, leur en leur. Pleurs et rides si cultes, au flux de recul reclus, racolés des bourgeois, sac, côté des bourses oies. Le rouvre à la boutonnière, tout bouge, et devant derrière, votons selon nous, va-t-on savant-guerre, savon cotex et contexte, le rouge jauni et l'orange. Le controversé. Des étangs qui s'écoulent, arrivent des partisans charnus, des événements qui roucoulent, pètent une coche décochée, reculent en amont et parvaux. Si la douce moitié tâche son complet, le monde connaîtra la plaie béate et atteindra le manège attendu.
d'un repas poussif. Ah, la sagesse et le dire entendu. Ah, la grâce déesse et les lyres étendus. Ah, la femme firme et compagnie. Ah, là, mais non pas Allah, tiens donc. Ah, là est le con, trop versé, ordre mongol. Caressons le bouton aujourd'hui, car la boutonnière rougit. Merci. Merci beaucoup, Claude. Pierre, comme tu n'étais pas là, le texte, c'est Rouge à la boutonnière. Je me suis amusée à vous attribuer une sorte de rouge du cercle chromatique. Alors pour toi, c'est rouge piment. Parce que tu aimes bien pimenter, mais aussi parce que c'est une couleur chaude et agréable, comme toi. Un peu piquant. Pas très subtil comme choix, vous direz, mais ils ne peuvent pas lâcher, alors il n'y a pas eu le choix. Pierre, c'est à toi le micro. Bienvenue. J'ai deux textes. Le premier, le deuxième. Je vais commencer avec... Non. Ouais, le deuxième. Je commence avec le troisième. Non, je commence avec le premier, puis il est moins... il est moins piquementé, ouais. C'est vrai. Le premier, c'est Petit rouge carotte. Bon, texte anecdotique. Petit rouge carotte. Maintenant, ça le laisse indifférent. Il les laisse faire. Il en a pris son parti. Il assume. À tel point qu'il a presque oublié son prénom, Magella. Tout le monde l'appelle Petit rouge carotte. On sait pourquoi. C'est pas sa faute, c'est génétique. Fils unique. Ses parents aussi sont roux. Son grand-père se faisait bronzer avec une veste de laine. Il est roux comme le renard sur la neige. Roux comme les camions de pompiers. Roux comme les feux rouges aux intersections. Faudrait en revenir tout de même. Avant, il réagissait mal. Dans la cour d'école, il s'est battu plus souvent qu'à son tour pour défendre son prénom. Puis il a lâché prise. On est dans la période du lâcher prise. Il s'est dit, ça n'en vaut pas la peine. Si ça les amuse, eh bien, qu'ils s'amusent. Son indifférence l'a sauvé. Ils se sont mis à l'appeler Petit rouge, tout court, au lieu de Petit rouge carotte. Petit rouge. Petit rouge. Il ne détestait pas son nouveau prénom. Il avait toujours trouvé Magella un peu hautain, sorti de nulle part. Il trouvait Petit rouge plus accessible, plus convivial, à la longue plus sympathique. Peu à peu, son caractère a changé. Il s'est fait plus d'amis. Il a commencé à se confier. Les filles l'ont découvert, eu sa rareté et son exclusivité. Dans la cour d'école et dans les parties, il a demandé à ses parents de faire les démarches légales pour changer son prénom. Ces derniers ont refusé catégoriquement. À la place, ils l'ont fait traiter par un psychologue jusqu'à sa maturité. C'est à ce moment-là qu'il s'est fait tatouer Petit rouge dans le front, qu'il est parti sur le pouce à Vancouver, avec une Syrienne récemment arrivée dans son quartier. Vive la Syrie. Carré rouge.
Lui, il n'est pas drôle. Là. Ben, il est moins rouge. Non, il est plus rouge. Il porte encore son carré rouge sur son vieux veston de velours gris. Je voulais le porter. C'est quand même assez rouge. Là. Il porte encore son carré rouge sur son veston de velours gris. Pourtant, le printemps érable est chose du passé. Les gens qui l'entourent se souviennent de rien, ou presque. Ils se souviennent uniquement des choses secondaires, des détails, comme toujours, de ce qu'ils auraient dû oublier. Les reportages en direct à la télé sur les marchés nocturnes, sur les marches nocturnes dans les rues qui souvent leur empêchaient de suivre leur téléroman préféré à l'eau de rose. Les conférences de presse des politiciens au pouvoir et des policiers justifiant le recours à la manière forte et à l'anti-émeute pour calmer le jeu et mettre de l'ordre dans le désordre étudiant. Ces lignes ouvertes, radiophoniques, donnant la parole à des citoyens inquiets qui proposaient d'emprisonner tous les leaders étudiants et militants qui empêchaient les autres de suivre leurs cours pour rejoindre rapidement le marché du travail et les rangs des travailleurs modèles soumis aux 5 à 7. Sans se poser de questions sur le rôle de l'éducation dans une société de consommation et de pollution de la planète Terre. Dans une société où les mieux nantis s'enrichissent un peu plus à chaque jour en exploitant les manches pas chères, les ventres creux, les nez pour un petit pain. Les voisins du carré rouge ont oublié le principal, le droit à la réflexion, le droit à la dissidence, le droit de refuser la loi de l'ordre dans une société où les régimes totalitaires abondent, le droit à l'indignation portée par tous les indignés du monde qui se sont réveillés lors de ces printemps érables, arabes, américains et européens, tous en même temps ou presque, au nord comme au sud, à l'est comme à l'ouest, à l'est comme à l'ouest, pour dire que les banques capitalistes n'ont pas le monopole des valeurs en société et sur l'éducation des nouvelles générations. Il porte encore son carré rouge parce qu'il a peur d'être le dernier à se rappeler sa véritable portée dans le désert d'indifférence et d'insouciance de cette civilisation de cul qui l'étouffe encore aujourd'hui qu'hier. Emmanuel Trotobas, notre prochain poète. Pour toi, Emmanuel, j'ai choisi le rouge tomate. Et non, ça ne vient pas de la tomate. Tomate, provient de la couleur rouge des carreaux de terre cuite provençale. Oh, d'accord. C'est une belle couleur chaude. Parce que tu es français, brun, et tu as le teint chaud. Mais je trouvais que ça t'allait bien, moi, une belle couleur de céramique. Merci. Alors, rouge tomate, à toi le micro. Bonsoir. Alors, commençons avec un texte qui n'est pas sur le programme. Il pourrait être nommé Point écarlate sur le veston ou Erreur historique. Le rouge à la boutonnière, ils se sont battus pour leur pays. Apparaît bientôt le trèfle vert. De nouveau, les voilà fiers sortis de leur maison. Ceux-là sont fiers. Ils défilent dans les rues. Pas moison. En souvenir de leurs frères. Commémoration. Ces frères morts à la guerre. La guerre pour le pays, la nation. C'était presque hier. On chante encore à plein poumon. On fête avec beaucoup de bière. Et c'est encore le même sermon. On se souvient encore de tous ceux en bière. Ils étaient partis, le vermillon sur le veston. On porte encore ce jour le rouge à la boutonnière. La cause. Le rouge qu'il portait fièrement cousu sur son veston se voulait piquant comme une rose.
Le regard portait loin, mais les frontières étaient bien gardées. On espionnait à l'extérieur comme on espionnait dans l'intérieur. Mais c'était pareil de l'autre côté. Il y avait un autre côté. Il y avait un parti pour un pays. Le pays grandissait au détriment d'autres nations, au détriment des tribus isolées. Et on appelait ça le socialisme ou le communisme. L'idée avait été grande. Le pays était grand depuis longtemps. Faut-il scier d'un poil? Oui, vous l'avez reconnu. Le soldat chinois, gradé ou non. Le col Mao, la casquette. Et je suis désolé, mais j'ai honte. Merci. Alors là, c'est un peu à la recherche d'un personnage. Et il revient. J'arrive à la réception, tout chancelant. Le chancelier me regarde, ahuri. J'attrape le chandelier à côté du garde surpris. Je prends une des 7 bougies et fixe des yeux la lumière. Elle vacille comme moi. Je souffle et je m'étale. C'est à ce moment que l'on voit que j'avais reçu une balle. Voilà pourquoi, en cette occasion extraordinaire, alors que je venais en complet veston pour le bal, tout c'était moi pour ce pion exceptionnel. C'était bien moi, cet espion pas banal. Et si je t'écris aujourd'hui, mon ami François, c'est pour que nous nous souvenions de ce journal. C'est pour que nous nous souvenions comme l'amiral. C'était moi et ce n'était pas moi. Donc, j'arrivais à la réception comme le jour d'avant, calme et serein, conscient. Je souriais discrètement de ma rose d'un rouge éclatant. Je me réjouissais silencieusement, pensant à la prose qui coulait doucement, alors que j'abordais une dame à la main gantée pendant que ma rose s'ouvrait. C'était moi, ce n'était pas moi. J'ai plusieurs souvenirs comme si j'avais plusieurs vies. Je revenais encore une autre fois, comme si c'était un autre jour, et je souris. Je revoyais encore les mêmes rois, et comme si je n'avais pas compris, je faisais les mêmes pas. Je voulais être investi. Je portais le symbole là. J'abordais celui-là, semblable moi aussi, et je revenais là. Un jour, avec une rose qui s'ouvrit. Et je revenais là, un autre jour, devant une dame qui s'évanouit. Et je revenais là, en ce jour tombant, où je tomberais comme une larme. Et je trépassais là, le rouge à la boutonnière, mon cœur qui s'ouvrit. Et je revenais là, le rouge de ma rose sur mon veston. J'ai car l'intention, mais garde à toi prends garde, la tour prend garde. Le cheval s'enfuit, le roi me regarde, suis-je mort? Où m'a-t-on mis à mort? En bière de garde, on m'a jeté un sort, j'ai été pris et pris d'une dame en peine, d'amour fou pour son roi, roué de couilles, fatal pour mon signe, vitaux, taux d'échec. Check ben ça, on va faire un coup brillant et mat à la fois. Oui, me rappeler que c'était pas tout noir ni tout blanc. Blanc, ça. Il faut se lever tôt avec le loup pour l'homme. C'est écrit noir sur blanc. Sur blanc. Des fois même en rouge. Bienvenue Tamara. Tamara, poronaise d'origine et saguenéenne d'adoption, elle est mère de 2 enfants, est une régionaliste convaincue et une citoyenne engagée. Formée en architecture de paysage et en éco-conseil, elle est une travailleuse autonome qui s'implique au sein des organismes environnementaux locaux.
En plus d'être conférencière sur les réseaux des bibliothèques publiques et des sociétés horticoles, elle est membre de la Société québécoise de phytotechnologie, de la Ligue de slam, de la Société canadienne d'espéranto, du Club de photo Chicoutimi et du Cercle de bio-danza. Par la diversité de ses champs d'intérêt, comme vous voyez, elle est elle-même une hybride culturelle. Poétesse des jardins et du quotidien, elle traque avec empressement la magie dans toutes ses formes, en cherchant à la mettre en interaction et en partage. Pour toi, Tamara, j'ai choisi, ça me prend un petit peu de lumière, excusez-moi. Voilà, le rouge Nacara. À mon avis, cette couleur est toute désignée pour toi et mon choix est très instinctif. Là. Je suis allée... Nacara, c'est un nom de couleur ancien, d'usage précieux, désignant une nuance de rouge ou rouge orangé, ou bien de rose, en usage principalement dans le domaine de la mode et de l'habillement, et dont la couleur, comme souvent dans ce cas, est imprécise ou fluctuante. Le rouge Nacara. Alors, Tamara, je te laisse le micro. Parlons de vraies affaires. Comment faire la croissance financière? Votre fric, le bacon, le blé, l'osier, tant de synonymes pour l'argent damné qui nous fait driver, qui nous fait pédaler comme des canards dans une mare surpeuplée. Ou, si vous voulez plus élégamment, vos avoirs, votre capital et de votre trésorerie les gracieux mouvements. Ça sonne presque comme de la poésie, mais ça n'est rien dans la vraie vie. Les foutus argent qui fondent comme la neige au printemps. Plus tu trottes derrière, plus il fait galop, galop, et après hop, il te fait volte-face. Pourquoi tu me cours après, connasse? Moi, la connasse? Mais non! Je voulais seulement payer mon loyer avant que la banque ne le ramasse. Galop, galop derrière un nuage sur une piastre qui lui de promesses comme un nouvel astre. Je cours après les frics. Ma vie est un désastre économique. Je suis une matérialiste salope. Mais non, je voulais seulement m'acheter un paquet de clopes. C'est un mauvais rêve, ce n'est pas une vie rêvée. L'argent ne fait pas le bonheur, à qui le persuader? Un beau jour, par le manque de fonds terrorisés, je me suis fait demander par un banquier bien rasé et déodorisé, écrasé dans un fauteuil de cuir capitonné, quel était mon plan financier? Quoi? Mon plan financier? C'est pas compliqué, c'est de dépenser moins qu'on peut gagner. Comment éviter de vivre à crédit quand on n'aime pas les chiffres maudits? J'aimerais seulement prendre du répit et me rappeler ceci. Ce n'est pas seulement du pain qu'on vit. J'aime les utopies communistes, audacieuses ingénieries sociales, Venus Project pas banal, qui prônent la société sans argent, qui a pour seul but notre épanouissement. La société sans argent, nous l'imaginons vraiment? Oh non! Trop attaché à notre argent, chérie, comme à notre char et à notre garde-robe soigneusement assortie, à notre pelouse bien taillée. Ceci nous garantit une place distinguée dans un columbarium emmouillaillé. Claude Villeneuve, il a déjà dit, ce n'est pas le manque des ressources qui nous nuit, mais cette cupidité inassouvie. Sous le règne conservateur-libéral, le mot de passe, appauvrissement général. Et vous, monsieur, madame, tout le monde, qu'est-ce qui fait que qu'est-ce qui vous permettrait de faire encore un bon? Faire du troc, faire du troc, faire du troc, mais l'agent du fisc à ta porte fera toc-toc. Les bons citoyens qui ne contribuent pas, les poches vides, ça ne se peut pas. Oui, je sais, l'argent ne pousse pas dans les arbres, c'est dommage, et ça me fait pogner la rage. J'aime pas les banquiers, je suis indigné de leur langage plate, de leur cravate passée date. Les banksters, ça me tourne dans la tête comme un petit hamster. Quand tu ne payes pas des intérêts sur les prêts, ils sont par ton sort très désintéressés. Pecunia non olet, disaient les Romains. Eh ben, l'argent n'a pas d'odeur, seulement les enveloppes brunes ont une certaine couleur. Mais l'argent
ni son manque, ni son abondance ne me fait pas unique dans mon existence. Comment être mystique dans ce monde de cyniques? Parti en cavale, je suis une cigale, par ma nature et par mon choix. Mais mon banquier ne le comprend pas. Je ne fais pas de plan financier. Je veux juste vous plaire. Je veux juste slammer. Et après mon joyeux numéro, je vais faire le tour du chapeau, ramasser vos sourires et quelques sous de trop pour le prochain verre de Porto. Alors vous comprenez les liens avec le rouge. Je suis dans le rouge. Je me suis défoulée dans le slam. Ça nous fait du bien, nous aussi. Le deuxième texte, c'est un peu une devinette parce que je parle dedans d'un film que j'ai vu il y a déjà plusieurs années et je ne me rappelle pas le titre. J'aimerais beaucoup le revoir. C'est basé sur un œuvre de Milan Kundera. Je ne sais pas si c'est Une âme de légèreté de l'être ou un autre de ces livres, mais si jamais vous revoyez les images et vous vous rappelez les titres de ces films, dites-moi-les parce que j'aimerais beaucoup les revoir et je ne sais pas comment les trouver. Messieurs, dames, je veux être bref avant que ça me crève. Je n'ai pas de boutonnière, mais le rouge m'interpelle de mille et une manières. Blanc sur rouge, rien ne bouge. Rouge sur blanc, tout fout le camp. Rouge carmine, rouge pompier, rouge de rage pour ma vie bafouée. Rouge drapeau qui agace en moi les taureaux, qui ne veut pas faire des sales boulots. Et toujours et enfin, le rouge du sang, qui a coulé parfois pour rien. Vous savez pas, vous ne savez rien, vous ne les connaissiez pas. Ils ont dansé avant de mourir, ils ont dansé comme il se doit, dans une fête de village, en montagne, très loin là-bas, dans le pays de Milan Kundera. Ils ont dansé comme ça se peut pas, quand on pressent que ça ne durera pas. Une vieille camionnette sans frein a rapproché leur fin. Tomber en amour, tomber du ciel, tomber du haut de leurs idéaux, tomber dans un piège, que sais-je, tomber dans un ravin, la fin de l'histoire, la fin du festin, damné destin. À la fin du film, les fondus par le blanc, la brume blanche semblable à l'écume, m'a sorti en larmes de la salle, dans le noir, leur mort comme un mur. Quelle histoire, je me dis, quelle histoire. Quel sort d'une vie gaspillée par le communisme déformé. Les rideaux blancs des brouillards des puits me fout le cafard. D'elle, il reste les cheveux au vent dispersés, le drap blanc barbouillé de silence, sa voix rieuse et le geste sans patience. De lui, il reste la sagesse de vivre ici et maintenant et résister dignement, d'une bonne façon, d'une belle manière, à travers une vie absurde avec ses travers, comme une goutte de sang qui ne séchera jamais. Vous savez maintenant, vous le savez. C'est pour eux une fleur rouge, ici, proche du cœur. Il reste que ça, les rouges à la boutonnière. Pour toi, François, j'ai choisi le rouge cinabre. Rouge vif pouvant tirer franchement sur l'oranger. Le cinabre fut utilisé par les Chinois, les Grecs et surtout les Romains, afin que ne fût mis au point un pigment de cinabre artificiel, le vermillon.
Couleur qui t'assied à vermeil. Non. À vermeil. François, le micro est à toi. J'ai amené 3 textes. Le premier, je ne sais pas si réellement, oui, il y a un certain rapport, parce que cet été, moi et Louise, on est allés passer des magnifiques vacances en Provence. Je ferme les yeux, j'ai encore des souvenirs assez extraordinaires de ces vacances-là. Pour tout ce que ce pays-là nous donne, autant que les mots de la poésie. En fait, la poésie, il y en a partout en Provence. L'enveloppante chaleur d'été offre son énergie sans retenue aux affamés de lumière, aux fées de la chlorophylle, aux assoiffés de la terre. Elle attise le meilleur terroir, fait fleurir ses sarments dans les vallées, dans les champs, d'où jaillit la puissance, la force de sa voix doucereuse. Se font entendre les vents doux, depuis l'azur, un ciel si clair d'une terre 2 fois millénaire, ayant l'air si pauvre, dissimulant bien le substrat sous le linceul du passé. De sa surface desséchée, or, un cœur la nourrit, de sa sève, de son tonus agraire, héritage valeureux des artisans du terroir, dignes maraîchers et vignerons, amants des prés et des champs, aggraver leur nom, sans autre véritable raison que l'amour, que leur passion, vendanger la fertilité. Donnez au vin son identité, par vos jours, par vos tours, jusqu'au soir. En Provence, l'espoir habite le terroir. Et bien sûr, j'en ai un qui s'appelle Rouge à la boutonnière. Il fallait bien. 300 jours de soleil, autant de cieux... 300 jours de soleil, autant de cieux azur. Ici, le mot vent n'existe pas. Seule la brise subsiste. Au creux des vallées se prélassent les fruits. Ah oui, les fruits. Tendres, colorés, si naturels, savoureux, juteux, sensuels. Partout des grappes de raisin plantées en rang serré font la belle vigne. Sauvages à la peau rouge, vêtus d'un manteau verdoyant, ils produisent depuis longtemps, au champ de leurs amants, de charmants vins. Pour les palais fins, vermeil est leur butin. Dans le cœur de leur chai, rouge est la couleur du feston à leur boutonnière. Le dernier est un peu plus dramatique, s'appelle Rouge Agonie, et on revient chez nous. Ce soir, la rivière se fait opaque. Une nappe glisse vers la mer. Le ciel violacé enfonce son lit sous la surface qui frémit. Un nuage étire son molleton, pointant loin vers l'ouest, comme s'il voulait toucher la pâle lueur du soleil couchant. Ses rayons s'estompent, en filtrant les dernières couleurs, passant de radieux à capital, de pieux à grand cardinal. Telle une scission imaginaire, 2 mondes qui se détachent, la rouge agonie du crépuscule, tranchant la toge bleutée de la nuit. La tombée de l'obscurité apparaît alors sur le Saguenay, comme une grand-messe dans sa somptueuse livrée. Merci. Notre prochaine poète, Diane Bourget. Plusieurs présences. L'année passée, tu es venue plusieurs fois. Oui. Alors, pour toi, j'ai choisi la couleur rouge incarnat. C'est un rouge rose clair et vif, proche de la couleur de la chair. Je dirais clair et vif, comme ta poésie, Diane. Requiem.
Rouge à la boutonnière, d'un cœur transpercé par la guerre, pas celle des autres, la tienne, pas lointaine, soudaine, du rire aux larmes, le rouge comme une arme, fleur de lippe, peur de tripe. Rouge volcanique, de tes luttes épiques, où tu te butes à toi-même. Quitte cette arène avant de perdre haleine, sans prémisse, sans gêne, même avec tes cicatrices, en coulisses, sans artifice. Rouge vif, de n'avoir pu éviter les récifs, pourtant tu leur résistes, tu risques, tu insistes, blessé d'avoir osé le péril, de rouge canif, incisif, hostile. Tu le provoques, tu rétorques, créative, intuitive, combative. Rouge emblème, qui te plante son authenticité souveraine, là où ta poitrine affiche sa peine, là où ta vulnérabilité se démène et se bat dans tes veines. Rouge aux lèvres, à mordre dans ta vie, dans les saignées de l'aube, avant que la brunante ait fait son lit, et que ton corps d'oiseau lyre marivaude et délire dans ses rêves sans trêve. Rouge flamme, phalène, tu te pâmes, tes ailes déploient leur âme, sans se consumer à la flamme d'une passion que tu réclames, d'un florilège que tu déclames, toi, la gitane, toi, la femme. Rouge aborigène, fierté bohème, cœur indigène, tu es l'aventurière moderne, guerrière sans stratagème. Ton idéal est comme un totem qui t'exaltera jusqu'à ton dernier requiem. Merci. Flambant rouge. Le décor théâtral d'un rouge cardinal et d'un pourpre impérial. L'amarante, le magenta, les voilages incarnats de la soie et du taffetas. Le rouge et le noir de Stendhal. Les escarpins coquelicots d'une danseuse de flamenco. Les pigments de sanguine d'une crinière de rouquine. Un Bourgogne offrant ses arômes délicats dans du cristal de baccarat. Le rouge aniline à la boutonnière d'une belle androgyne. Les feux follets et le vermillon d'un étal de bonbons, de groseilles, de fruits mûrs, de framboises et de confitures. Les vendanges aux lèvres gourmandes, ouvertes aux offrandes. Le rouge vermeil de flamboyants couchers de soleil, d'un contre-jour, de nuit d'amour et de troubadour. Les nuances romantiques et follement érotiques des mascarades et des bacchanales rouges de scandale. Le cramoisi, l'écarlate, le rose de Chine et la cornaline. Des poissons rouges loufoques avec des crêtes de coq. Une gamine qui rougit de plaisir devant sa grenadine. La flambée d'enfer d'une diablesse rouge de colère pour la reine de cœur qui fait de l'œil à son joker. Le moulin rouge et son étourdissant French cancan, ses corsets roses pompadour et ses bas résilles provoquants. Le rouge alizarine d'une geisha et de son kimono de soie. Le carmin, le fuchsia, le grenat, ses teintes d'apparat, enveloppant les stars sur le tapis rouge aux Oscars. Les néons des gratte-ciel de New York, toujours en éveil. Même Warhol, Miro et Picasso y ont trempé leurs pinceaux dans ce rouge. Merci. Je vous présente Suzanne Fortin de Métabetchouane. Le micro est à toi. Merci. En toute humilité. Rouge à la boutonnière. Jupe craquée, manche longue. La craie casse mes 5 ans. Tableau noir, ma sœur. Pourtant, je sais. En ce premier jour, tremblement. Moi, la 10e, si souvent, maman. Ta main droite, petit A, petit B. 32 pupitres. Et là devant, l'épingle nue. La honte bégaie. Mais il faut que je vous dise,
tellement peur du coq. Ce matin, sur le chemin, petit Luc, Robert, Germain, j'aurais craché, je l'ai enlevé. L'école, le raccourci, le poulailler, les cimards Boudreau tremblés. Juste un reste de naïveté sur le passé implosé. Je crois, François me dit que Diane aimerait en lire un autre. Le lien avec le rouge, c'est l'amour. Opus 69, c'est pour la fin de soirée et la fin de semaine. Appuyé contre mes flancs vagissants, ton corps me met au monde à l'instant, et les accords fragmentés de nos voix exultent à l'unisson leur Alléluia. Parfois geisha ou prima donna, ta complice sur le matelas, de l'inspiration du Kama Sutra jusqu'aux portes du Nirvana. Courtisane de tes mardis gras, à jamais profane entre tes bras, de ce délicieux vertige après les mois, quand tu touches mon cœur avec tes doigts. Ton vibrato entre mes cuisses module mon corps pianissimo, alors je fugue en coulisses, anticipant son crescendo. Nos langues indécentes imposent leur pulsion dévorante, jusqu'à notre envol orgasmique et sa ferveur impudique. Alors que ton désir me provoque, j'atteins l'octave sans fausse note, pas de discordance dans l'intonation, rythmant mes spasmes au diapason. Cette contredanse suggestive berce sans fin mes eaux vives et m'incline à ton improvisation, toi, le chef d'orchestre sans partition. Mélomane de tes tendres aveux et de tes gestes audacieux qui me titillent, m'émoustillent et exaltent mon cœur amoureux. Je ne fais pas d'esbrouf quand mon cri s'étouffe dans la moiteur de l'oreiller contre le tympan de cette matinée. Le métronome ne tient plus le temps et le maître-homme à genoux lui le prend, porte à ses lèvres tout le miel, amenuise l'écart entre terre et ciel. Pendant que j'hume tous les tanins qui se nichent au creux de terrain, nos corps se profilent à contre-jour et les murs jasent de nos amours.